Bosku, muka saya ini lagi jerawatan, aduh, jadi nggak nyaman. Nah, sekarang saya mau ikutan nih challenge 21 hari pakai Scarlett Acne Series. Ditunggu progresnya ya, seperti apa. Pak dokter, saya batuk Pak dokter. Obatnya apa? Aduh, kayaknya harus disuntik deh. Ini Pak, yang ini yang sakit Pak. Au. Sakit ya Pak. Minum es krim kali. Hah? Kok saya sakit minum es krim? Iya dong. Biar apa? Biar sembuh. Minum es krim biar sembuh. Wah, Pak dokternya aja batuk, batuk. Pak dokter, saya batuk Pak dokter. Obatnya apa? Aduh, kayaknya harus disuntik deh. Ini Pak, yang ini yang sakit Pak. Au. Sakit ya Pak. Minum es krim kali. Hah? Kok saya sakit minum es krim? Iya dong. Biar apa? Biar sembuh. Minum es krim biar sembuh. Wah, Pak dokternya aja batuk. Pak dokter, saya batuk Pak dokter. Obatnya apa? Aduh, kayaknya harus disuntik deh. Ini Pak, yang ini yang sakit Pak. Au. Sakit ya Pak. Minum es krim kali. Hah? Kok saya sakit minum es krim? Iya dong. Biar apa? Biar sembuh. Minum es krim biar sembuh. Wah, Pak dokternya aja batuk. Nih, kita lagi mau beraksi. Kalian tahu dong kalau kayak gini beraksi apa? Kita mau bantu orang-orang lagi. Nah, ada nih orang yang mau kita bantu nih. Kita lagi cari siapa kira-kira orang yang beruntung, bosku tuh. Masih jauh ke sana ya? Kita ke kanan. Di situ juga ada warung.